Аван-и, туссем! Тӑван чӗлхене ҫӗнӗ хӑват кӗртме ҫак ҫутӑ тӗнчене Иван Яковлевич Яковлев килнӗ пулнӑ. Апрелӗн 25-мӗшӗ Яковлев ҫуралнӑ кун. Пур чӑвашшӑн та пысӑк уяв. Иван Яковлевич пулас учительсене ӑс панӑ, нумай кӗнеке кӑларнӑ, ҫӗнӗ шкулсем уҫнӑ, ачасене чӑвашла вӗренттернӗ. тӑрӑхӗнчи Слакпуҫ ялӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем пухӑнчӗҫ. Кӑҫал май уйӑхӗн вӗҫӗнче Слакпуҫ ялӗнче пысӑк уяв пулса иртет. Уяв Константин Иванова халалланать. Мӗншӗн тесен кӑҫал поэт ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитет. Конференцие пухӑннӑ учительсем ҫамрӑк поэтӑн пултарулӑхӗ ҫинчен тунӑ докладсене итлерӗҫ. Шкулсенчи лару-тӑру пирки те калаҫусем пулчӗҫ, вӗренӳ кӗнекисем ҫитменни ҫинчен пӑшӑрханса калаҫни асра юлчӗ. Конференци мӗнле иртрӗ? Конференци лайӑх иртрӗ темелле. Эпӗ кун пек конференцинче, чӑваш чӗлхи конференцийӗнче 4 ҫул хушшинче иккӗмӗш хут пулатӑп ӗнтӗ. Эп кунта иккӗмӗш хут пулса малтан паллашнӑ учительсемпелен тепӗр хут калаҫрӑмӑр, докладсем пулчӗҫ, кам мӗнлерех ӗҫленине пӗрне-пӗри каласа пачӗҫ, питӗ лайӑх докладсем. Пире кӑтартрӗҫ концерт, питӗ лайӑх пулчӗ концерчӗ те, кун пек концерт курманччӗ халӗ. Хунав валли Леонид Медведев конференци мӗнле иртрӗ? Эпӗ Чӑваш Республикинчен килсе Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсем мӗнле ӗҫленине курса питӗ савӑнтӑм. Ҫакна каласа хӑварас килет. Ачасем чӗлхене юратаҫҫӗ пулсан вырӑс чӗлхи, тутар чӗлхи, пушкӑрт чӗлхи вӑл питӗ аван. Пӗр чӗлхене пӗлни лайӑх. Виҫӗ-тӑватӑ чӗлхе пӗлни тата лайӑхрах. Конференцие килнӗ учительсене Белебей хулинче ӗҫлекен чӑваш гимназийӗ ӑшшӑн йышӑнчӗ. Учительсем «Хавхалану ҫӑлкуҫӗсем» ятлӑ поэзи фестивальне килнӗ. Сӑвӑҫсемпе тӗл пулчӗҫ, Шупашкар поэчӗсемпе паллашрӗҫ. Кунта вот ачасем тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫав тери хитре сӑвӑсем. Эпӗ тӳрех каласшӑн, ҫак сӑвӑсене эсир Ҫил-ҫунат журнала е Тантӑш хаҫата пирӗн Чӑваш Республикине ярса парӑр. Паллах, Урал сассинче те вӗсем кун ҫути курма тивӗҫлӗ хитре сӑвӑсем. Савӑнтарать Константин Ивановпа Яков Ухсай ҫӗршывӗ. Кунти ҫӑлкуҫсем типмеҫҫӗ-ха. Шанӑҫ параҫҫӗ. Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине те кӗҫех паллӑ тӑватпӑр эпир. Вӑл ҫак эпир кунта килнин сӑлтавӗ тепӗр сӑлтавӗн те ҫавӑ та пулать. Тепӗр уйӑхран кунта питӗ пысӑк икӗ автобуспа ҫав тери сумлӑ йыш. Кунта культура ӗҫченӗсем, артистсем, поэтсем, ҫыравҫӑсем пурте пулаҫҫӗ. Эсир унта пырасса шанса тӑратӑп эпӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк чаплӑ уяв пулмалла. Вячеслав Петрович, чӑваш гимназийӗн пурнӑҫӗпе пире паллаштарӑр-ха. Тавтапуҫ. Пирӗн гимнази хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Гимназинче икшер 87 ача вӗренет. Вӗсенчен 26 27 проценчӗ вӗсем чӑвашсем. Вӗсем пурте чӑвашла вӗренеҫҫӗ, чӑваш чӗлхине юратма вӗренеҫҫӗ, чӑваш культурине вӗренеҫҫӗ, традицисене вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал питӗ пысӑк хумхануллӑ савӑнӑҫ пулчӗ пирӗн. Гимназие тата тепӗр корпус илтӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫултан вара пирӗн гимназинче вӗренекен ачасем пурте пӗр сменӑра вӗренеҫҫӗ. Пирӗн министерство шайӗнчен илсессӗн те пире пулӑшмашкӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Тата хула хуҫисем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа тавтапуҫ тесе каласшӑн эпӗ Олег Григорьевич Газизова. Вӑл пире хӑй тӑрӑшнипех чӑваш гимнази туса хучӗ. Тата вӑл тӑрӑшнипех иккӗмӗш корпуса та пире кӑҫал пачӗҫ. Спорткомплекс лартрӑм эпир кӑҫалхи ҫул. Питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр. Пирӗн гимназинче питӗ нумай мероприятисем иртеҫҫӗ. Паян ирттеретпӗр. Тата питӗ пысӑк уяв вӑл Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунне ҫапласа ирттеретпӗр. Вӑл чӑваш ҫырулӑхӗн кунӗ пулса иртет. Ҫак уявра пирӗн ытти шкулсенчен килнӗ ачасен те хутшӑнчӗҫ. Пурне те, пире куракансене пурне те ҫак уявпа саламлатӑп. Куна валли Олеся Павлова ҫамрӑк хыпарҫӑ.